Nul bangpeng ge hakung gue, ngul ge ek bar so ge social revolution ngam nul messenger am atu atu ge nampak lo, atu atu ge nyiglong lo, atu atu ge area lo, ngul ge so ge samaj lo, sengguri gulo, bangpeng am pui pota tugung pui som nul angker kulai la, bangpeng am nul batang te dene ngul mangjeng ya dege. Ho ge solo ngul so ge technical session. Solo ngul hakam go alu so program am rite de nul bangpeng e jakteng jabe. Ngul ge so niktin po be alu so. Bangpeng am nul tegap henggap la ngul likin be tebang dobang terpe tugung piksum ngo mangjeng ya dege. Paya licho. Ngam topic jinam si work culture nai, work culture, dependency culture, skill development, professionalism upper, tourism potential, ho ge conservation of flora and fauna, ho upper ngam jot kapa. Ho sulu alu ge ngul so meling nam si ho be mapana. First the foundation ge ngulu so organization so manam si ngulu ge lifetime so ngulu ge hing menghe aming sunam, rihe aming sunam, yohe aming sunam, dudu pamu donam, dispute donam, ngulu lifetime so ngulu kutum dum lage. Nga ku ngam, nga buru berme ngam, ale ma bu puyo bu yo ha isterina. Nga dar baki do pulu ngu setel me piang dum lage. Ngo sima dewe. Ngulu kam haja nyereng cham pila nyereng haja nyereng cham ngu teriku. Ngulu hekam ni sang terina. Nyereng gu, nyereng cham ni gu, sengle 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 nyereng cham gu. Hoko ko ngulu kam do kuram. Ngulu lifetime lu, हमारा साथ में जो भी अब डिफरेंस है, हमारा समय में खत्म करके जाना है, अच्छा लेगेसी छोड़ के जाना है हमारे बच्चों के लिए, नया जनरेशन के लिए। ये हालत में हम अपना समाज को, अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी को छोड़ के नहीं जा सकता है। इसलिए हम सब एक साथ आके ये स्टार्ट किया और कहाँ पे बीमार है, हम लोग ने बीमार को डायग्नोसिस करना शुरू कर दिया। समाज का बीमार कहाँ पे है? Ho, ek number mul kapa nam e, mo Koloriang ja so nyi, Lerang ja nyi sum tet ka. Kilu da su Chief Minister halai la kilo no 29 November hu gyonyi ne ke. Development लाने के लिए आपको जमीन चाहिए है, तो कितनी दो मालो कहाँ में आप डेवलप करेगा? इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए। Ho development ma ku kidi nga doma Koloriang si. Hodo. Ho sum kidi si kam akja koi ekta issue dopa. Ho kurung kume patung kume kara da di ako be ngul si kidi doku doma, agu doku doma munyam si Koloriang welcome in nature doma na be asa district manyani kuba. Ho kilu Home Minister kulu soku bangnam Bamang Felix kam joga me so si Sangram Nyoping ga headquarter ma ke, Daming First Paralok headquarter ma, Koloriang ni lo ko hal kam ul mampang. Mangse ja koi ja so, so ja so, dai sa do tul joni ngul mampang ga, mangdak sa ekta hai, ekta mangse do pa. Hogu ba ni hap jodna. Ngul ba activity da hu ripna, ngul mindset da hu ripna. Ba nyoku sum hogu ba nyoku further town expansion hogu ma terena. Ngul malang mampang mangbam se pui pa. Koloriang ni ga koi ja responsibility do do. Koloriang so panchayat leader, Koloriang so public leader, so government employee, church leader, dene jiman organization ka koi ja mangse dopa. Heke, hoge, ngulu ge atu Koloriang ni telakam. Ngake kam Koloriang ke proper nam doma. Maximum officer ke Koloriang so telakam si nam doma. He ngulu nguku be, ngulu atu nyoku ngam, atu bu belongingness feeling doma, ownership feeling doma. Hepa. Obe ownership feeling do telakam, road communication problem tel ngul si, nam aku modu be, Koloriang su SP ta bak nam modu, Itanagar be dui tini story RCC mane do pari do. Cost te iman high pa. He road communication si basic ja ekta problem do pa. Ha communication problem do rini ngulu si nam rongok munyuma. Ngulu nyi e miru kilu ka kapi babe, Koloriang su u iji pyok bue, duk dra bugulong pyok bue, hareng kada, miya kada, ngulu ge hemi e, ngulu ge gue, he MLA sahab nam ge je dakar dung tak tere, ZPM sahab no nam dakar tak tere, kam riram, ho, so giti bali, ja, pyok du bukam, hareng, carpenter mu bukam, hareng, rong pya du bukam, hareng, u ji pyok du bukam, hareng. So kam sam tu ngulu atu bukam rido pare tu. Ngulu hemi rido pare, komai bu do pare. Nu kato, Bomdila Tawang nul kato, MLA ribu kam, ZPM ribu kam, officer Saturday, Sunday kam, Scorpio gari lang te pepil, alang jang mak do, hong de dar ma do. Atu bu nam, atu e plaster musko, atu e painting musko. Ngulu su tuka ngam kilo ke jotune, ngulu nyoku su highest tuka ha do. 21 Koloriang tuka ha ma lama. Ha do. Toka ngam proper utilize kuma. Ho toka ngam bolo harim chabu naming do. Sub contractor, petty contractor, Harmati dotal, Itanagar dotal, Lakhimpur dotal, Guwahati do ngul tokam na do. Ho tokang ngul so atubu kamris lo ho tokang ngul intake pe do pare. Ngul job avenue se create mu do pare. Ho me ale pekal tali baja dong do. Hiye kosto do. Laung communication do kuma je, infrastructure, health facility do kuma, education facility proper kuma. Hukum pang do kuma. Hom state government am blame se do ma, asani am blame se. Ngul bimar ngul pingko si do pa. Development toka ngul so hama koloreng am jima lake do ma jidu, kareng kachang jidu, awia jidu. BADP block am ngul kyo tu, kulu jo tu, hijat of course BADP funding aku minimize pako. Menyang kinyang kulu lo ge, koloreng la kokeng si BADP sarita do do hok next Tawang. Baki maximum district lo BADP scheme do ma do. He kam hidik develop pakko. Ni ke living standard आगे improve pakko. उसमें हमारा उधर में कुरुम यहाँ ऊपर में जुमुदुम बोल के एक जगह है, उसमें मुपला पास है। और खास करके हमारा 21 कोलोरिंग कॉन्स्टिट्यूएंसी अंदर में चार पांच तो इंटरनेशनल बॉर्डर है, पांच तो इंटरनेशनल पासेस है यहाँ पे। वो पासेस जो एक जमाना में हम लोग यहाँ जितना भी जो निशी डाउन, अबोतानी बेल्ट में जितना निशी डाउन जो फुटहिल डिस्ट्रिक्ट्स है, यहाँ से हम लोग ट्रेडिंग किया करता था एक जमाना में। हमारे यहाँ से सिविलाइजेशन, ऊपर से सिविलाइजेशन आता था, पूरा सिविलाइजेशन ऊपर से आता था। और हमारा इधर में आदमी लोग का फायर आर्म था, नॉलेज था, जो पापुम पारे में, लोअर सुबनसिरी में लोगों को मालूम नहीं था। हमारे यहाँ से निमक जाता था, हमारे यहाँ से ट्रेड रूट होता था, चाइना टिबेट के साथ हम ट्रेडिंग करता था। लेकिन आज डेवलपमेंट जो है नीचे से आने का वजह से हमारा यहाँ डेवलपमेंट जो है बहुत पीछे पिछड़ गया है। लेकिन अभी भी लेट नहीं है, हम लोग अभी भी ये टूरिज्म पोटेंशियल को हम लोग टैप कर सकते हैं। Hab ye tana, hom landam so mutum sama ka, hiye jine ka ngul ge je, ngo ge KFA chairperson Kafa sa, muge under lo ka social, ogo bare, sejeta lo, hetiku scheme dopa. To mala nul su ge, ngulam nul bal ge kabre se ngul malar se am, mutum, kumpling mutum pada hiye rete tan. Hiye interest ram ke. Hola se kumpling baji sem kam, complain mama hoji basu, kintu genuine ba complain karo, unnecessary complain ba be, o social media anu jahat abe, niya ulta pulta be, joker jima. Ale ni ke hu kal support be, ngul di, ngu ka ar hiya ku declare maram. He ya mu support me tere ne. Nomination file mumu hila withdraw buru ko ko me tere ne la. Niya me he wis na kai. Kije support mu choi pe ar withdraw ha lo he tere. Hola ngul ge niye, atu atu e, riocho riocho le namu tuka jil beka support beke mau ka hocho mau ka. O ngul leader jula, tuka ngam pable nuhit lat kal bongker jidu be. Boter se di tuka jima lo hiti us lo hiti se hijima dena. O ngul ke pable abu kam election yo de aru kala dobol ke tuka aklo leng jer gula pila jeri aji bulu yoker he na yalong si jinga limu do be. Every year am nul platform create mate dan hama nyuan nyuan dam nul platform create mate ri so ge sesem ngul ge development, socio economic development ge so gyona pe so ge nyu so ge gyose gyong be ong ne sesem re ong ne sesem gyolo kam har ek civil society representative am nul si ag jab CBO am kam bula mane invite mispa alag alag different section of society am nul si invite pa so ge invite manam sesem kari ngu mangya de samay am ka gadra atu ge 2-3 ghanta gyoma bolo atu ge mangnam am kali la nyi nyi ge presentation am nyi nyi ge mangnam am different views am lali lela nule note down mali lela sum kam nul aru rige nyi dingo maya dan ke ai. Youth लोग को हम ये अभी सलाह देता है कि डिपेंडेंट लाइफ में मत जिए ना, लेकिन आप डिजर्विंग हो कि आप अपना लाइफ कैसे बनना है, समाज में और सोसाइटी में आप किस तरह का वॉलंटियरली यूथ बनकर सर्विस देना है, वो सीखने से बहुत अच्छा रहेगा। हम ज़्यादा नहीं बोल रहे, ऑफिसर लोग को हम ये मतलब थोड़ा बोलना चाहता है कि ngul officer लोग, ऑफिसर लोग 21 कोलोरिंग को भी छोड़ के, अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी को भी छोड़ के ना, मतलब डिफरेंट प्लेस में government employ service करता है, ईटानगर बोलो, कहीं पार्ट ऑफ अरुणाचल में करने वाला लोग देखने, मतलब ये होने से बहुत अच्छा रहेगा कि आप अपना जो मॉरल ड्यूटी को जानने से बहुत अच्छा रहता है। ये जैसे कि अभी हम लोग का स्पेशली ngul Nyishi officer लोग ना थोड़ा मॉरल, अपना जो मॉरल ड्यूटी को कम ही डिस्चार्ज करता है। जैसे कि चीफ इंजीनियर हो गया, जो बड़ा बड़ा डायरेक्टर में हो गया, तो वो लोग होता है, तो उसको अभी ऐसे मैदान में आया है, तो उसको भी हम लोग एक दूसरे को जानकारी नहीं देने, करेक्शन नहीं करने से तो फिर कौन करेगा ना? सबसे मतलब प्रॉब्लम हम लोग का डिस्ट्रिक्ट में ये हेल्थ में क्यों आगे नहीं बढ़ा? सबसे पहले हम लोग का एक सबसे चैलेंजिंग चीज़ है कि ngul ge heje ka namas ngul ge hospital manam, hospital ge manam si एक भी जगह जो आगे क्लियर माना ngal so manam. अभी देखने से ngul Parsi Parlo का जो सबसे अच्छा बना, उसका तो पूरा बाउंड्री जो ठीक ठाक है, और बाकी जगह का नाम जहाँ तहाँ बना, ngal tiskam थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल tiskam. Okay, Damin में तो शायद अभी तक वो पुराना वाला ही है क्या? ये दो पना ना होगा सी कम। So ngal apa asuru ngo speaker ab bingi na pna si apa tado. वो बोला, लैंड का कॉलोनी में बहुत प्रॉब्लम है। Honnal malang so je employment बड़ा बड़ा बिजनेसमैन हो गए, कई बोलने कम आते malang hanya pun. अभी स्कूल का ऑलमोस्ट तो लैंड डिमार्केशन तो ठीक हो गया। तो ngal का नेक्स्ट टारगेट ngal के ये अवेयरनेस साथ में भी प्रोग्राम था, इसलिए नेक्स्ट प्रोग्राम हम लोग का जो हो सकने से ngal के ये क्या, हॉस्पिटलों का भी लैंड को भी थोड़ा आप लोग थोड़ा मिलके थोड़ा उसको कर देने से ठीक है। जितना भी मतलब यहाँ में हमारा सीनियर सिटीजन और जितना CBO so ngal के सो बिजनेसमैन जो बड़ा बड़ा आदमी है, आप लोग मिलके और हमारा executive member seniors लोग, आप लोग मिलके थोड़ा हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जितना हमारा PHC, CHC, हमारा 21st Koloriang का लैंड को थोड़ा आप लोग एक कर दीजिए। Okay, first phase o ngule Koloriang Higher Secondary amla Nyekjangam. Ngul maname adopt me be haname nule kegu ugri tu di chingma ngul adopt maname mane jitu available facility, available infrastructure, available teacher am ngul huang be motivate malala huang be utilize mane gure ngul ge mi ge porang ami ge improve mudu be. Kile mane porai si ugai ma ba lokam everything, every system e collapse do. No education e tik kuma ba lokam. Ongul area si manye ki ngul late 80s ke early 80s ke ngul pori rap laila ngul cho ke senior kap do nyapa. O 80s ke early 90s go gu porai nge nung sapi. Ongul senior ge teacher ge dara be ngule wuripa. Okije ka kuname teacher e dodu, infrastructure e dodu, facility e government e jinari ma pura jidu, student e pori kuma. O sare porai ge kuma. He uge ripene aname am ngule ekdom deeply mane migo arang jabe anglai la ngule kalai la ngul school asukam hadu bargo meeting ngule kure meeting do lai kula ngul discuss malai la ngul edom maname. Ching kuma si hadril dolo. Ngul si je ke kaya chong ge so refia dong nam si. Ngul phemi nge anya pod lik tala lingtus mang ma he refia dong nam si. Hugulu galting do in konyo ai. Ngul ge nyi nge sangching kuma nam si hugulu galti do in konyo. Ngul si mangka se dopa. Ho ngul dene nge. Ngul dene nge tunggu ane pa, tunggu anyi pa, tunggu nyafang pa. Ngul hugulu galti ngaril do do. Ngul ge ku nge hugu besang ling mari na ai. Ngo kilungam so topic sambint kariam ngo kunye me nge si no sarli lo CDPO, Child Development Officer al do do bingya mele. Ngo te kana ma. Ngul tolo ge kaya cho ge yo se yong lam teng hugu pa ngul ge nyemengam, ngul ge ku nyemengam, ngul ge nyemengam. Equal pai madre, right pai madre, ngul ge nyemengam, equality do madre te ka, wa eral yo do, huk topic yo do. Ngam so yo tam de berpere riam, ngo ku nga bengam. To bhab ridi ne ekta Olympic medal alo na bolo crore, hir crore toka pai do. Ho ge national bolo medal na bolo South Asia kam dopa, Asia kam dopa, national level bolo kam pura toka nga bolo available pai do, facility government dopa. Ho gu be nul so jiman sirim habu si mo request madene nul kuam hogolo physical tik polo kami sports lo ang moto. Pora hona bo tik polo kami hara pora hona kari mus teka. He kam alepa. Hongo kam be nga chimpu be ek academic khul ke rakha hai. Nul hi ye sports lo talent polo kami जो भी हो उसके लिए हम 21 Koloriang से जो भी बच्चा इंटरेस्ट होगा हम फ्री में एडमिशन कर देगा। आप लोग इधर भी आने के लिए एडमिशन कराइए हमारा एकेडमी में। kam ka pari kachi inchi patokul nyi ge langam sep suguam nyi ge school am nyi ge college am nyi ge office am nyi asa ge guest house am ka patal, market am ka patal, town am ka patala, kade kade hinde hinde hianame ngul Koloriang Assembly Constituency sarita soita administrative circle si piche lakam piche ja doya penenye. Hori ngul malang malang si question terap segeri kuna lai. Te kuna me ngul ge gangda sisi nyokung gangda nga anya is nge anya ach amin anya sudum sere kubung peta nge dospa, nyodi nge dospa, is nge dospa, sedeng nge dospa, seleng nge dospa. Alerima hanam si tuka puisa nge jinglela, tuka puisa ge value am domu kumado. Number 1 ai. Ho tuka puisa ge jigra brinye, MLA kindi candidate, candidate tuka puisa ge kai ba marab rinye, MLA ne nge jitu candidate ribu ne tuka puisa nge dar harap gere. Atu bugul doma lela dar harap gere. Dar re hugulo hordene, business community lo dar tere. Hoke noge gubri ga government officer lo na tere. Hoke noge bujurg pan lo na tere. Haba nala rirab rire ai. Ho rirab rinyi tuka puisa nga akun ne tuka puisa lelo nyika akun ne ka lindu britere. Ho narab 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 mi sele la practical kana me. Hoke MLA na murim boto kolo kam. Ho tuka ne nyi recovery madobe ho ga lang riku riku lo development kam se rima hala ai. Ho gu ngo ga kam ka kade kade kaya ga dana me. Nul nampam ye mulenge bindo. Nyiki nyima nge bindo. Nampam ye ga chota mota bolo nampam village level ga nyi ga bindo. Oke politics bolo nyi. Huru amaru ge. Chapa istamene pura ge. Cho tadi la sing saline rupa. Sing yundun saline menyato. Hom poi nyi sinato. He ba ke request lai. Ho ge gamgune nge ngul public huni ati. Sar mene mahalunga. Nul ekonam, so development ekonam, Itanagar bur kuli maaf ka ai. Ngu kiro social media la ko yopa, nul so ge development si so ge latir. Ekonam be kuli pulka. Ekonam kuli bosam du sar mene ma nul pai mula ale pa bulu. Ekonam kuli maaf request mudu. Oge ngu age time la jiram. Oge ngul calling employee form susum, ngul aru daje kam, ure daje kam, ale mang riming gete tu, oge ngul panchayat sel oka malang ngul request mudu, ale be malam saath dena hai, oge hatala, man si adu yo kul kap kul ka, gam binam si ngul social media lo yonam yokal jidena hai, buru buru me halo si kam na ngul so public na, man si si, hedi ga yite palka. Ongul mal mahaja selfish manglo yikam mal ngula ske engage kuram. Ngu alu dili bumbe alu kam mane dote de. Dote ko mang te de. Ha bedina me mal si ha ale ta mang lila mane. Ngo jo kuji kam malam ke binji binji jidi dina ni na. Do colony nga development do kuma hari ni mal. Hanya mala kola kam mang jidi di. Ho mang le lila mal suri engage pangul malanga. Sum ale be di mingge de lage. देखो, ये तो APS exam pass la chana ke. Sports quota lo ko chale nulam ale ja gyotam buni bore. Miru public ala ko. Be karate club chimpu be kul pun ke. 21 Koloriang ke employment so ge ni ge. Ni ge interest pa mi ko free. Riga ke miru hesi belaka. Ye ale contribution. Ye FC mula se ambulance ka bakcha itu laka. Mula se purti mula le tiga tu belaka mula. Dulu bale be बात में लो, वो गलती से मत करो। वो लोग सोंगा गलती से मत करो, उसको डिस्करेज भी मत करो। Ribu ne hetu jinya lo tu mala mana ki ma be na pa diku doko ma ek moka to pa salo moka pai pa. Ho ngo public ho na ma te nul jiglo kam. He akune rini, development sum rini, nuluge MLA contest mo bu, leader ha bu, bumpang hama pudi, nam tuka jipu kungo development dekura heram pudi. Development am ridu repa. Ridu rini development si ngul Koloriang under so lema do, state block ke development cha do, block ke kaam kaaj ha do. Ho ke kaam kaaj ha bu am development ngul public ke rimura hadiri, public ke tu rimura hajigram. Public kam nulu kam dala kata MLA rige angge daba rida pripa. Osinyang kam ngulu ke corona nga nga ke MLA hari ni 2 sal ko lagi jinye lae. Osinyang CM ni mahage leila. Muga development kilu ke CM ke tamna bisa ni he kam ngul tuntian corona nga development he ke dori de mo mangda lae. Hatela oke nur officer alung sum kam ngo gyotere. Development na madu bolo kam Public jake development rimura hapar ya ai. Ngo kana me Kurung Kumey ngam ngulga tuntian kole ngam development mado bhalo kam. Number 1 nul officer si pa. Nul officer si ngul je atu leader 2 sal hingka na me. Nul sulu ga kagos mesengam di soi mena ba kapedo. Ai. Okay, nul public kam tuka nama ba hajik pulo kam. Nul department ka person naram kala darbar ko nata te nul commitment baito. Habi lo kam si ngul ga tuntian kole na development na doin pa. Nul public ka nama baito nul person na dong jik. He tu nahi hoga. Sulu so do kumbu so ge. Ngul sulu ge 22 ge ngul rirap laila ngul ge rinam som. Sum lebo yari di ku aru lam dok ma penala. Si ri teri nye kula. Si ngul ge koi koi por gua dopa, si ngul koi koi mangla mangla buka al dopa. Asa asa department lo ke, asa asa qualification lo ke. So au lo ke ngul Koloriang so ke, ngul no public am kam, senggu la nge si ke, rigu la nge si ke, development la nge si ke, ngomo tete aru, bogoba ne iling le bintam je ka malo, ngulok so ke, sulu so do nya bu so ke, aru koke nga je kam. KEF ke banner bayar lo ke aru, hete gunam tamsar je kamsar le abu do kra mangla ngu mang ten lai. Hola ngul malang malang e support mat ba lage. Nu no ke individual ga mangma be. Kulu ke sangsia mo to. Ngul si to to si kulu ke time lo ke. Ngul ke Talo sahab ke time lo, Kaha sahab ke time lo. Ngul ke pora likha ri bo ag dola, sakuri ri bo ag dola. Ngul party bacha mili, hisa means ma be. Ngul ribu glo ka, ngul muka mang to. Ngul aja age bari pokde. Especially KEF ke officer ai. 21 Koloriang officer. Ngul ke 21 kam Koloriang sukam riba. Nul teka to nguka hot nguka ta bedo. Nul so ge ni pa, so ge uye. So dir bona hila pa na me kam ri jaka atu ge area sab atu ge community mang dala kama anyari ge teka du. Pertama mukum ke dala church leader nu kam pertama mukum sito. Anyang ge kidigam government quota paila anggur kayu to. Government quota pai ma angbuam. Among the 21 Koloriang family में से गरीब से गरीब family से pickup करना है। Engineer ke kuam kayu to, ngo ke kuam kayu to. Isemburi bu kuam kayu to, hak ma be, namping jadi dobu, kori bo, gaon bura ke kuam. Ane abu hige sponsor munyu mapa. Hake hamilo, anyangam aku aku pikin choice moto. Nul to. Aku aku anyangam doctor puta to, it is never late and be sorry. अभी हम लोग इतना लेट नहीं हुआ है, अभी से शुरू करना है। और वही लड़का MBBS करके दामिन में बैठेगा, वही लड़का पलोसंग में बैठेगा, वही लड़का पन्यासंग में बैठेगा। तब जाके हम लोग का सिस्टम आस्ते आस्ते चेंज होगा। Ngul chindo, nampam ni kam nul malang chindo, ngul ku ge kuam school lo lagri ni. Ki generally we have high expectation that कि one day or other day कि हमारा जो बच्चा है, they will become a respectable citizen and in return they will pay back कि वो हमको सर्विस देगा। So exactly ngul ge nampam so ge 21 Koloriang constituency so ge por likhi kubu e, sab koi sanglai kula, ngul ge, kulu so ge, hinter kanyam kalai kula, sulu, paying back, service am jikir tabe si hajpa. Hogap ngo, malangam entire team am, pai lincha hagdene. Nul to ge, theme tum kato. Reasoning together, collective reformations. Ngul nyo kulu seje hugori ha adong do. Hugoi kami pa seje. Ngul malang aja that our district is the most backwardest district in our state. And especially if we consider the district headquarter, Koloriang is the most backward district headquarter of the state. That we must accept it. Sulu bul ge si, huk be si backward pane. Bule si kadar le huk be backward pane. Sum kadar doku be bule sulu si hapa. Reasoning, tekato together collective for reformation. Reformation, am nul malang che, what is reformation? Reformation hate dal kam, reformation akal, mat, हम जो चाहता है वो कर, होगा नहीं। We know that reformation is an act or the process of changing a religious, a political, or a societal institution for the better. That is called reformation. हमारा सोसाइटी के लिए क्या अच्छा हो सकता है, हम रिलीजियसली क्या रिफॉर्म्स कर सकता है, या पॉलिटिकली हम क्या ला सकता है, that is for the betterment of the constituency, betterment of the people of our constituency and for the area. जब तक हमारा पास में एजुकेशन नहीं होगा, हम कैसा आप एक दूसरा को ऑफिसर बन के घूमेगा? हमको एजुकेशन का बहुत जरूरी है। यहाँ का एजुकेशन जितना देखा है, pachang ni में बनाया हो, जो alo be mangjo nampak kifaya kuni. Padung school बनाया, हम Sinangram tabe kam re, Padung school bundo. Te gula school dopa school pundo. Sumbe ngulge nese adoption mabaka do. Adoption manam si ale pa seru ke go bintam pa guest lecturer, guest teacher. Heke do tela education tik malo kam. Arang alo bula we kane hungdung dubu education. O education do malo ko hungbu doram. Arang bulu riwi, riwi demanam, kelak keling pe bu main bus tu education. Malang malang nga. Malang malang nga tuka churi kama de be. Hanya puku ngu aki chengkan bit ma doya lakam hoi jikurang. Ngu ka put jok. Put jok balang tuka jiram na. Achi buam, aye buam, hom sumolo aye. Deng ja ka, mru ku ja ka, hom jo te fak chi te pun tela, bun no jo ji ma do ko, ngu ka kusum di jikri ko. Innovative integrated farming am sisi ngul kita kilo mi lomok tela sisi si ngo DDSC riu nana ngul modong dan ke ngul ge sopin dingya sopin ngul district agpuri ge agriculture officer. O sumure petelangu aru tini ta nul o KIF nula, KASUA nula, or unemployed youth. Nul bor do tela, tukang misis madaba. Tik longo tik le daba. Waru ham hinda bara nul narak lo ngangu, ham madu mangpekat. Mana to ngu menyengge mu tukang ge nake dalu RDA bolo ngu dapat pura menyeng estimate DPR mana first phase 7 crore iyar mal piga. Oh DPR ta 38 crore. Hom observation anak mita munyu kumama mas el putangin kan. Ho other hand lo kejangam si serli chaja kam koreng je kam malang anu me bu rungo ke ke repair si bu doi bat. Ana me kan hanga SIDF lo other source lo kang ulak nama tini sari crore lak pepa. Hanga kan kilo March ura lapse mutela keja si na hite do. Hongam si teje ma public ridong do. Kek kek dosa kali si pa. To susum nul rongo nampole susum pura nul intellectual adigla kaso nu kol nu jak pagadam nu jak patikala gela riga kilo ni ale entuke. Oh fungfu nyelong he tindung tindi ke doji mapke he na atu buke sangje ngosu. Susum aru lok dokom tujungu. Oh senyeng ora abe tuka si semar da tedem ke. Oh aru hoi putra ngu nulugam bukdom tela wa de bam de ba. Ala ngam kam ngu tu ngu keja yo tu yo tu ba ngu la achi de ke. Dina dam me pe pete bu na mari na. Ngul ngu hoi hisab ko ba ka kunam ka kunam tu nak bu nak ma bu nak bu berabar bini bit pe bu. Lao ma pe nak ma bu ka jojo tete la hara nyo fa la mana. Nyaku ko fa yang fiji fa yang la ang mendong. Ada la wa ma tel wa ma pe na la da ke yo ma se ma ta. Gamu ne ngo si yo se si. Ngule keje kajong joto na joto ba. Ki nula develop kunul mangaya pa. Develop kumari ni mane ngul ge area ngai si. Hara be kulu lo kana meng be. Jiman ngul expectation lo ke haj kumani ni. Ko mangli kula mane ngule kali kula sudu ngul sudu nam angkori mu buka jota mi ba payback. Payback na me ngule jikar tu kujul na return back. Ngamsu ku bengnam beri pa. Hola ngul so area so ngul ge welfare kana me ngul ge duty beri pa. Hala ngule sulu ngusi hakar poku, ho ngule si sulu si hai kuba. Hepila ngule so gionam si. Ngul melangam jak ngul nyiten halka ngul kota doj mado. He mabde ngul certain area, focus area ngul latak do. Priority matala na ai. Priority matala ngul certain area ngul latak do. Ngul lanam ne si ngul health, education, road communication, okay, clean drinking water, electricity, drug abuse, okay, information technology sector an. Ho ngule ngul si priority bela do. Ho soke ngule priority be katala ngul so kanam nenge, main ngul education ngul focus mapa. Education si malang ge dala ge kibo. So ngul focus mukso to so aname. Hepila he ka hugbe pune, kile ki education si resource ji kunu long ke si available be do pepa. Human resource kam, financial resource kam long ke available be do pepa. So ngul ge area to so anya be implement mu to so, anya be rige to so. Ngul to so hemi ngam anya pori ngere mu so. Heli la ngule so education ngule focus mara rinna. O ngul ge research sere ngule kyol already ngule initiate ngul mapa ko rirap doko. Hom kebune ka, nyi kebune ka, misunderstanding dena. Hogube ngoge department loda, ngam loda dango rirap ne, ngrap ne, hep table ke nyi mangdena, hep doma. Ngul sui yang ka ill intention doma, hi ka ngul ke bias attitude doma, but ngul ke so area nyinge, school e, buru bermenge, ane nyahange, nyingre nyada kunge, anya porila lingere du lagi. He ngul ke thinking etak. Hebe pa. Okay, gambo ni se ngul gyose si, ngul kije, so ge ngul ge monoculture le se ngul main ngul ge focus area hena. Si ngul ge whole agenda mo. Si ngul ge one part of the agenda only. Monoculture ni si. Monoculture ni sem holo kam. Ngul hugan jabe som matum teri ne. Kilo ka ngam press lo ka nye te nyadi. Si ngule habe ngul so ge executive ngule ha ngul discuss matari ngul arunyi. So ngul committee hera constitute matari. Kije MLA sahab jona me maka women lo kam ngul involve matari. Ngul church leader lo kam ngul involve matari. Business community bu soge tuka ji ji di bu bulum. Bulum kam ngul involve matari. Okay, panchayat leader lo kam ngul involve matari. Matla ngule tuka nge jima debe ngul try maga makatari. Jima ngul effort tali katari. Ngo siri ngo ge former MLA jona balo ngu mi te hupa. Nur buji ma ke wadi monoculture hanam si. Ngulam nu political language be gyoma bana. Political language be gyoma be. Ngul political attitude ngul kel ngul angle lo kama do. Ngul mana common bu kato. Arunyi taram nu sangtu, tasar nu sangtu, hi kam sangtu, ladang nu ka sangtu. Acha leader ubhar ke aana chahiye. Nul tuka dobu nga sangtu sik tolo kam hoiran. Tuka doma bu kam leader ale bu do pul sangui butu. Ye hum log ka soch hai. Tuka dobu ne kam rila katin hel kuta doma. Tuka doma bu ale leader ka dosh nul ge mazo lo kam. Hadi be do do. Hum kam sangmu jito. Tasar nu ale ridlo kam tasar nu ra sang sicho. Taram nu ra ale ridlo kam taram nu ra sang sicho. Ho nunyam ale ya bu doplo kam leader ale kam ridlo he sang sicho. Melangam sang mutu. Tuka ra ko ngam nyiam suru so gaya na membe. No gulu tuka dopa nu contest mutu. No gulu hidi ko koro tuka dopa tatu nyi no gumtung ya duku. Ngul te pa do. Tuka dobu ada no koro ringi si gum kerja ya do sang tekala. Ngul ke leader ngul lagi ma. Tuka pusa real so ke pur sang bune hom. Hu sulu gro ke ngul ke fe ngul hudu. Tuka rally la leader sang bune sum ngul lagi ma. Public ke choice menam. Public ke choice menam so leader si ale beri ge pa, ale be enge pa. Alum lagi tiri. Vision dobu ne alum. Leadership dobu ne alum. Public life lu anya be nyiam decency maintain la area nga represent medi bu ne assembly lu. Public domain lu. Hum ngule lagi duku lagi kije. Nampi nyi nul tuka la tu je no ge kilo CM jonam nu tema hai. जीतने वाला भी तकलीफ, हारने वाला भी तकलीफ। अभी नो पैसा लेने वाला भी कुछ तकलीफ में है ना। हालत खराब है अभी भी। आप पैसा लेने वाला भी हालत खराब है। No election ho ge toko la nam si hugulu nu dukan kuli ne pa, hugulu nu nam rag mene pa si koloring si. Hugulu nu anya be invest mala ku ngam pora ana kene rimu pa. Do kuma. Nu loga 2-3 mahina kutum kutum atak. Hukza no loge dokuma. No loge lakh lakh tokala nam kuje hugulu dopa. Kegun ta gari labu tanga gari nge, gari so mangpu be mangsma be. Gari be drama dubu la. Gari nge nam ulta be kangal matare. Ngo Tado sab si dopa, Tado sab kulu yo kine be. Nyi si kine mam si kine gari lo jitka la. Tado sab apun mare advice nai. He nam nyi mingding mistero gari ter he. Second hand gari to, second hand gari tangam, election tangam, last ma be. नया भी मत ले लो और second hand भी मत ले लो। Hola, nule mangto, hindur to ngul hagde name. Tuka puisa hum nu lama be, nam tuka puisa jiri lokam, jiro kam hu be lama yi, hini bomor, sil hel yonya dimo. Heb ma. Toka puisa jilo ka, nu jida gyoto, ngam toka puisa jima baka, development jitka, hospital am jitka, lamta ngam jitka, electricity ngam jitka, education ngam jitka, ngoge area su. Nul heb gyoto lagi, na conscious citizen nul mangla bulo ka. Ngul nye hebe gyo mado. Ngul nye toka nga hige la agi agi jaya tene home nul jitka, hum but na ket more. Ho concept am yoha tuku. Oso concept se ngul nul appeal modo. 21 Kolori KAF ke side lo ke nul ngo appeal modo. Ngul ke church leader an, especially. Church leader an nul girja lo ke rap ge tuku. Okay, ngul so ke student leader am, student leader mi donya bungam. Ho ngul request modo. Oso ke ngul ke kejai mi upcoming generation. So ke poricha nyari bu party so. Nule atu ke ane abu educate motku. Sike ngul chiri kite kolo kam tukal atu kite kolo ka hoi ram kolo am tekam. Ngul ale bu leader ngul area so ke lingki te kuma. Tuka do bu tuka pusa ridom kite kolo kam. Okay, ale bu leader am ka limu debe melengam change to. Ngu tu expect mudo aru nule so ke nul ke ngul sulu tuka puisa lakum hari so ke. Nul tuka puisa bilkul encourage mukuma abna ai. अच्छा लीडर उभर के आएगा। अगर इसमें हम लोग का अभी प्रेजेंट MLA का ale pulo ka humkara has nicho, be former ribu anya halun be kam ale pulo ka bekara has nicho. आप देखो कौन सा लीडर कैसा है। वही लीडर nenge sengli la hugung rige di budopa, hugung ripa, hugung ipa, nul melenge chimi siduke, mul melenge chimi siduke. उसके देख के आप वोट मारो ना। Ngoge abang achi, ngoge nyengre nyeda, ngoge dongre mabu बोल के वोट मत मारो। Democracy lo public yang leader nge busu dub lage. Nul si help kuma plaka, nul leader nge serbu ni gyodu be, nul busu madana kat. Gam pada nul gyonyo madu. Tarami gyodu be kilo MLA doriyo. Pada ni gyodu be. Nul melang busu du. Nu si riha reke, nu si riha reke. No so decision si hoi ma. Hala nule hik ke kam gyonyo budo mado. सही करता है तो साथ दे दो इनको। Ale rite lokam alum nu साथ jito. Ale rima lokam आपका भी हिम्मत होना चाहिए, nu ale rima si riha re. हो हिम्मत से कहाँ से आएगा? Nu tukala ma lokam. आप जब पैसा नहीं लेगा, ये आपका हिम्मत आएगा। Nu tukala lokam nu gyonyo ram. Nu tukala lokam name steri, nu ngo rena mis mabe. Ngo serbu tatu gyoda ngul ngare inyo asda yad na ai. Gyoteri. Na mu tuka jina no renam sunu क्या बात कर रहा है? Serbu no ram re, ram re, हमारा रे। Teri. Okay, be ngo taram lo kami nyuru pa, be to hal lo mangs teri. Nam kilo ngo re ko nam sma be. Hal lo mangs teri, be to gyoko ram. Bro mu chindo ye khangan. Ngol chemis te, ngol chemis mare mere ta ngol chemis to. Palang di nyelo mi nyel sel kayam teri. Mu first time nul ngam sa atam laila, nul ngam parosa laila, ngam organizer secretary jina mam. Mu si first time nul ge se keje event am serakata mega ngo refiar nya ngo demerit shortfall. Agu dokam ni kepedi refiar ang hak jomar na. Refiar na am nung ngam maaf menyala beka. Ho ga kam go reje habeje kam si keje go tu jene tene ngo isa go si program ni si success di ko. Ho lokeda ngo ge so organizing committee terap lo ge, ho ge ngol working committee terap lo ge, bangpung hakum jibu ngol ge cabinet executive member, ho kam ge delegate hakum bu, bangpung am ngo ge terap lo lokeda nalang pa alen so dene, aru je ka kolong, future am ka sebara arpa ni ka. Ho ngo terap lo bangpung Happy New Year la, bendene. Thank you.